Oberstleutnant mit dunkler Gesichtsfarbe und dümmlichen, dunklen Glotzaugen. Sie betrachteten die Fotos meiner Kinder und vergaßen dabei nicht zu erwähnen, was man mit denen alles anstellen könnte. Это как бы только дело моё, угроза жизни. Ja, ich darf mich herzlich bedanken für die Einladung bei der heutigen Veranstaltung. Ас даггара баркалла олу оьрсийн демократиний, нохчашний юкъе тӀайтилла араяьллачу новкъахь, халахеташ делахь, кхелхина журналист дагалоцуш бараме аша со кхайкхарна. Дукха хӀума девзина суна. Ас совет заманахь болх бина Оьрсийчохь. Оьрсаша совет махкахь дехачу кхечу къаьмнаш а делла суна хаарш. Хилла, масалан, Украинехь. Leider hatte ich noch nie die Gelegenheit, Tschetschenien zu besuchen. Das wäre für mich Бакъду, Нохчийчу ца кхечира, кхаьчнехь суна со этнолог хиларе терра дика хир дара. Ур-атталла виза а ца елира суна Нохчийчу ваха. 21-гӀа шо хӀара делахь а, Оьрсийчохь адамийн бакъонаш муьлхачу хьолехь ю гойту оцо. Opportun sein sollte von einem Regime, Gästen. Адамаш вовшашна довзаро бен ца буьллу Европерчу къаьмнашна юкъе барт, марзо. Ас ца юьйцу Ӏедалхойн юкъаметтигаш. Ӏилманехь, синбахамаллехь, нехан вовшашна гергадаха йиш хилар ду ас бохург. Новкъа ду Оьрсийчоьно нахана и аьтто ца битар. Ich selber hatte die Gelegenheit, erstmals in Wien Сан ирс хилла Венехь цхьа нохчо уллера вовза. Суна чӀогӀа тов иза. Тхойша вевзаш хилла вацахь, цо комаьрша тӀеэцна ас кховдийна гергарлонан куьг. Воккхаве со цунах. Sie wurde geboren am 30. August 1958 und starb am 7. Oktober 2006. Sie kam aus Amerika. Ja, Einstellungen, negativen Einstellungen. Халахета юкъаметтигийн кхин агӀо йолуш, Европехь цхьаболу нах цатешарца хьоьжуш шуьга. Австрехь а нисло ишттаниг. Масала, ас сайн аьтто болу-болчохь дуьйцу сайн тайнарг, вайн юкъара барт чӀагӀбархьама. Ich danke für das Interview. Im Winter, während der gesamten Zeit sagte man ihr nicht, weshalb sie hier war, obwohl sie dreimal zu Herzlich willkommen, alle Leute. Тахана вай цхьа Veranstaltung, но немцийн маттахь Veranstaltung олу цунах, вай тахана Анна Политковская бохуш, и сурт тӀехь йолу журналистка ю иза, иза Москвара ю. Иза Нохчийчохь тӀом болчу хенахь цо шортта болх бина, харцонаш юй вайн тӀехь гӀазкхаша лелийна, тӀом буьйцуш гӀазкхаша вайн тӀехь лелийна харцо, гӀазкхийн арми вай дайара, шадерг оцо яздеш, массо а дуьнен тӀехь дӀадийцина ду. Иза до Путин вуй, цуьнан Feind яра иза, Путинна ца езара иза. ТӀаккха Путина цо е аьлла, яйтина, тапча а тоьхна, яйтина иза дуй. Цундела вай тахана оцунна сий деш оцу зудчунна, и шуна йовза а йовзуьйтуш, шуна мила ю хаийта, оцу нохчий шу санна бераш, тхо санна, массо а санна, баккхийнаш, кегийнаш, вай лардан гӀерташ, вай дайа ца дайийта гӀерташ, чӀогӀа къахьегна тӀаккха, иштта и гӀазкхаша йийна. Тахана Хьавас а, аша а цхьа жима кечам бина вай, дукха ца бинехь, цхьа кино гойтур ю шуна, цунах лаьцна интервью немцийн маттахь титраш йолуш. Цхьа жима и тема юьйцур ю вай, шуна хаа дезаш ду иза, тахана шуна ца хаахь, шу даккхий хилча, шуна хуур ма дац цхьа хӀума, шуна довзийта дезаш ду иза, тӀаккха шу даккхий ма хиллинехь, шух журналисташ хир ду, шух учительш хир ду, шу разный университеташкахь хир ду шу доьшуш, тӀаккха шуна шайн къоман истори хууш ца хилча, юха даха а хала хир ду шуна, Ӏа а хала хир ду шуна, тӀаккха шу муьлш ду хуур дац шуна, мича къомах ду хуур дац шуна, шу мичара деана хуур дац шуна, шу Австрехь хӀун деш ду хуур дац шуна, шу Австри стенна деана хуур дац шуна. Цундела вай кхузахь дуьйцуш дерг, шу хӀара Австри дахкар бахьана хӀун ду, тӀаккха Нохчийчохь тӀом баьлла, вай цӀера арадахар а ду вай дуьйцуш дерг, кхуза кхачар и ду, вай цӀера арадаьхна ду вай, кхуза хазахеташ даьхкина шу дай-наной ма дац и, вай аьтто балахь цӀа а дахана, цӀа а Ӏийр дара, но и аьтто бац тахана, вай латта гӀазкхаша дӀалаьцна ду. Цундела Австрина вай тӀе а лаьцна, вай кхузахь кхаба а кхобуш, вайн ма-хаъара цӀенош а делла, квартираш елла, иштта Ӏаш ду вай. ХӀинца вай Хьавагара гӀуллакх дӀадоладалийтар ду, кху немцийн маттахь кхин диснарг шуьга дӀадуьйцур ду, тӀаккха аша дакъа а лоцуш, Иштта уьйбан гуьйр ю-кх вай тхан, Дала мукъ лахь. Und sagte knapp: „Die will sich nicht waschen.“ Da knallte der Sicherheitsdienstler. Пока мне кажется, что если я уйду, это будет стыд, это будет плохой поступок.